Pamiarsa, nemonin rahina Saniscara Kliwon Wuku Landep, krama Hindu mikelingin rerahinan Tumpek Landep. Ring rahina puniki, krama ngaturang bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk prabawan Ida pinaka Sang Hyang Pasupati. Nemonin rahina Saniscara Kliwon Wuku Landep utawi ketah kabaos Tumpek Landep, puja pangastuti katur majeng Ida Sang Hyang Pasupati, sane ngicen jiwatman saha ngicen kapradnyan majeng manusa, mawinan prasida makarya reriptan, mapikayun saha prasida dangan sajeroning ngamargiang kauripan. Dosen Universitas Hindu Negeri I Gusti Bagus Sugriwa Denpasar, Profesor Doktor I Made Surada maosang, Tumpek Landep taler kasemertinin sajeroning nglandepang aji panguruhan i manusa sajeroning nglintangin kauripan. Puniki kabuatang anggen titi pangancan antuk manggi kasukertan tur maning karayuan umat. Tumpek Landep itu adalah sesungguhnya hari yang suci untuk memperingati landeping idep. Jadi yang dimaksud dengan landeping idep itu ketajaman pikiran. Itu secara inti, kalau menurut Sundari Dharma, Tumpek Landep itu adalah pemujaan kepada Sang Hyang Pasupati sebagai dewanya senjata, sarwa landeping, seperti keris, tombak, dan senjata-senjata lain yang digunakan pada zaman dulu untuk mendapatkan kebahagiaan, kesejahteraan, terutama dalam kehidupan. Nah, dalam saat ini, Tumpek Landep itu tidak saja sebagai peringatan perayaan pemujaan kepada Sang Hyang Pasupati dalam kaitan dengan senjata landeping sarwa senjata. Namun lebih penting lagi makna kekinian itu adalah bagaimana kita mencerdaskan pikiran, menajamkan pikiran. Dengan ketajaman pikiran itulah kita akan mampu mengarungi kehidupan ini dengan baik, dengan bahagia. Puja pangastuti majeng piranti punika nyinahang krama nginggilang arta brana imbangang sareng Ida Hyang Pasupati. Malarapan upacara inucap, umat Hindu nunas wara nugraha majeng Ida Betara Sang Hyang Siwa Pasupati, mangda kaicen panugrahan nglandepang idep, sida ngentenin sane luih tur kaon, saha setata maparilaksana becik ring sajeroning kauripan. Juliana, Bali TV.